بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Watukufu maislamu, wananya wa kiislamu, ngarimtosaoni heze tosa za kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, usiku wa leo ngasina ye sharafu ha mara ya raru ya udjihundra pvamwedja neze wadjihi tukufu zahanyu. Ha uhadisi kama laada, mhima mdzima harimwa ye mihima ikao ndo iriremao. Djapvo kosi karila uhadisi, kheri zindji ikao zo rihundra daiman. Eka ramba mhima, izo nde za nyumeni ikao zipvenuha, ngazitaabishao wo umma. Wo umma wahatru hasa, si wakazi wa Komori. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harinika neema zindji. Harimwa ze neema ikao ndo Mwenyezi Mungu yarineemesha zo, ngapvo zilio harimwa ye ardhwi ya Komori, raha karidjahundra ye khawasi ya uzishuhudia. Harimwa ye neema ikao ndo rombao dua rihadisi usiku wa leo, ikao ngazipvenushiyao haina mdzima ndasi ukaya ika twamaa ya haina mkazi mkomori, ikao ye udjifahari ho ukomori wahahe no usilamu wahahe. Ye mkomori hadjua hadjihundru na madini ya twabia. Twabia ikao hazirithi no wabaye no watrende hata djihundre. Twabia ikao iwaswili daraja ho hule ikao ndo rienshio neze daula za kiislamu unanya ne Komori. Sha ze daula za kiarabu zontsi pia wakubali uka si wananyao. Wakati ikao daula zindji za kiafrika, hau daula zindji zahe Azi, nyi karibu ne daula, ze daula za kiarabu, watsaha wakaye na unanya wonao kwadja wakubalia. Warikubali, heze twabia ndjema zahatru, he dini yahatru ya kiislamu ikao iritsanganyao daula 22, pvamwedja na daula kiasi djumwa daula 50 zapanga udzima waheze daula za kiislamu. Ngendo na utsindzi ha twamaa, ye twabia mpandro wa mwana ikao ndo rakahienshi si wananya au si udzima wa kikomori. Twabia ikao ika utsanganya ze famiyi za kikomori, zeka différent neze famiyi za kiarabu nyindrwadji nyinanya, hau ze famiyi nyindrwadji za kihaye ze daula zahe Azi, hau ze daula ze famiyi zahe ze daula za ki Europa. Eka ramba pvaka tafauti yaheze famiyi zahatru neze famiyi zo hindri. Rikana famiyi ikao zikana surwa ya unanya, famiyi zakana surwa ya za kidini, famiyi zaka udjihundra na twabia, woko kaidjaka udjihundra harimwa ulemengu. Eka ramba ye twabia iyo kaidjaka udjihundra harimwa ulemengu, nde twabia ya utsika utsanganya ye mwana mkomori ne mwananya wa mdji wa mbali, mdji na mdji, wende hata weka hama famiyi ndzima wewaswili daraja ya urithiana, hama ndo famiyi wafanyishiha wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yalawa Makkatal Mukarrama, yawaswili Madinatal Munawwara. Unanya ikao ufanyishiha wakati wa Mtrume kaudjafanyishiha abadan harimwa ulemengu wontsi pia. Si wakomori, rundri hari waswili harimwa daraja ya unanya, ikao ukao yenshi uka tarehi, haina mndru hakao amini ye mwananya, daraja ukao kaidjaka uswifiha. Hakao mwamini harimwa ze mali, hakao mwamini harimwa wandzani, hakao mwamini harimwa famiyi, hakao mwamini harimwa le daho, hakao mwamini haina mba ndrongo yontsi pia. Ye mrenga wakala haina mbapvi hanu, ye mrenga wakala abiziwa na mdrumshe, ye mrenga wakala yamsinye signature, ye mrenga wakala yamdjengeye amana. Yende daraja watukufu, wo uaminifu wo pia ulawa. Rende hata ngarisifu wo unanya wa kiislamu, wa kikomori, ukaya utsindzi ha twama. Na iyo nde maadini ndzima randri harakaniyo, raka udjifahari, o wakati kao ulemengu watsanganyihao, wadjifahari ha mwendeleo usoni wa teknoloji, ha mwendeleo usoni wa ankiba, ha mwendeleo usoni wa dima, ha mwendeleo usoni wa ulozi, ha mwendeleo usoni wa gashi, ha mwendeleo usoni wa haina mba hindru yontsi pia. Ye Mkomori, rangu ndo wakati yadjihundra mungwana, o mwaha 1975, iyo nde mba twama ndzima ya undriha yakaniyo, yaka humlela, yatsife ha ndzaya, yatsiremwa ni twauni hama nde ze ntsi nyerwadji. Eka ramba yatsife ha ndzaya hama nde ze ntsi nyerwadji, ndo ukaya ye kalike mwananya, ye mwananya kangena ndzaya haka utsubuti ye wanyisa yelaye naye, ze ntsi nyerwadji zifao ha twauni, iyo nde tabu ikao ndo iwaremao, umavu unanya, umavu aminifu, umavu mbeliliano, ikao si Wakomori si mbeliliana huo. Sha rangu radjihundra ukaya ngasina ardhwi ndjema, ketsina wandru wefikiriye namna ya hilima. Radjihundra uka ngasina bahari, ketsina wandru woshinda waritiniye wolozi wahatru ndziani, hata ritsife hahulu. Radjihundra ukaya ngasina dzaha na maadini zazingi za le dzaha ilo. Ritsohundra wakazi, hau ritsohundra watundi woka warifikiriye ze maadini izo. Eka tsi ndo uka shababu hawarenge wale. Ribaki no ke twabia yahatru ya shikomori, iribelili ya ritsife ha twauni. Eya undre mna afia ni senda yene mwananya. Eya shinda yalime mna muhogo yaleda yene mwananya. Ha daraja ya ukaya udjo undjia ho shungani, harenge mna ndrovi, hadja ho mdjini, hadja ambiye mwananya uka tsirendje ho shungani hangu. Yika daraja, ye udjuwa upiro ndziani, haparisa le pake la nkuni harenge mapesa he hantsi, e mapesa yala yabaki pvala hata yaniliye mwenye le pake la nkuni lila hadja harenge. Izo swifa, raka uzienshi, zarilela, zaribalia, hata ridje rihundre makati rilo nayo yanu. Apvo ka wananya uwo, wendo handza urohe tamaman. Ridjihundre harimwa daula itsona maadini itsoka ntsi pia. Itsona ulozi, itsona hata mba hindru, apvo ladhima ngaridjo ufa ha twauni hama nde ze ntsi nyerwadji majirani zifao ha twauni. Yo ndo maana watukufu. O muhima unu, ara utwalilia, ili riufikiriye uka ladhima riuhuve kabula. Ukana rizingare malezi yahatru ikao ndo ralelesheha hayo. Riredjeyi ridjundruwe ridjuwe esha redjeze malezi yayo dingoni. Hata rasi harimwa ngama za nyumbani. Mongoni mwa usitikifu, no utsindzifu twama ya waheze nyumani ikao ndo rienshio nizo. Ndo uhundra ukaya, ye twama ndzima yaka ulela ye Mkomori, nde mwananya yahuza shunga ili yamtowe yende pvondze nde yatume. Yahuza ye mna mbe yamtowe yende yatume. Yafanya haina zofanya, hata ye mwananya yandjiye harimwa ze ntsi za Europa, yatume yamwereye, pvo nge daula yarendeha daula ya ubure. E mwananya uwo, kadjarantsi djitihadi, sha hafanya ula msafara, hawaswili harimwa ze daula zendeleya usoni, ili yende yamtumiye. Hamtumiya, hadja hamlele. Hamtiniya pare ho mdjini, hamtiniya mwenje ho mdjini, hamundiya lekoli ho mdjini ilo wana wasome. Hamundiya madrasa ili ye dini ya kiislamu itsiredjeyi dingoni. Haningo wana wawo hawapangiya privé, ilo wasoma waredjeyi watsike wa bure. Ye twama iyo yontsi piya undrihe kalantsiza, ye mkazi Mkomori, udjihundro harimwa ye daula ya Farantsa, nane ze daula nyindrwadji, ikao ndo zidjihundra o tumo la ulele daula ya Komori. Sha o mswiba mdziro wadjiri, ndo uka riremesheha ha umayi. O mahala ikao ndo udjihundrao, ye twama ya Komori, na nde daula ya Farantsa, nane ze daula jirani ne Farantsa. Reka nde ze daula za Afrika. Reka nde ze daula jirani mwe Komori zilo karibu, reka nde za Kiarabu. Mkomori yadjitowao ili yende yatume, yaredjeyi, pvaparihana uka haina mbapvi hanu, ye Mkomori yadjihundrao handjia harimwa miharibati ya umani. Ye miharibati ya umani iyo, ikao ezalisa ntsaraha mfu zindji, zende daraja ila twamaya yahe Komori iredjei dingoni. Na ndo ukaya zila projet zaka ulela ye daula ya Komori ziredjei dingoni zontsi pia hasibabu nde ze nyimani izo. Nyimani zalisa harimwa ze fami, zadja harimwa ye malaho, zadja harimwa ye fami kamili, zadja harimwa ye miraya, zadja harimwa ye mashama ya maendeleo, nane mashama ya mila na ntsi, nana haina mkayo ntsi wa mwendeleo usoni, indjale bungu la umani hata kozi kiriyo, kozi endelea usoni. Yo nde mana watukufu, rarenga ye shwabaha shinu, ikao kashina urighafili sha rike karishukuriyo warinikasho, ili ridje rionese mba, baada ya mshuhudiyo suluhu zindji, na mibambarano mindji, na mirekebesho mindji, ritsudjumba pviza ndrongoyo, ikao rihundru uka ndo ziritsambazao, ikao kazitsuziya haina mwananyasi, na haina fundi watru, ikao haono mbapvi tsotsi nda zinu razipvembeya, yareshe zizi, yarendje zizi, ili riombe Mungu, hata ze hatwari ikao ndo razihimiliya, ikao ze hatwari izo kazitsurema wodzima wa Komori bahi, kazitsina mwiso mwi harimwa ze fami zahatru bahi, no mwendeleo usoni waho wakazi, sha ngizo na mwiso mwi tsena hosoni mwasi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngizo na twamaa mbi, omhundrano na Mnyezi Mungu maudu ntsihu ya kiyama. Apvo nge karina ukawaya, tsitsunguwa nukutwa, ikao ze nukutwa zinu rizirongowa mahala hwindji. Rizirongowa harimwa ye malaho. Rizirongowa harimwa ye mikao ntsi ya Kikomori. Rizirongowa harimwa ye mabangazo ya Kikomori. Rizirongowa harimwa ze nyimani za Shikomori. Rizirongowa harimwa ze suluhu za Komori. Reza akili, reza tsuki rongowa zikireka mwapvendze. Rizundjila mba pvanu pvadzima rizifanya waswiya usiku wa leo. Ha handani watukufu, nde ze ndrongoyo ikao ngazimanisao ze fami za Shikomori. Rihuntsanya ndrongo za timizi 15. Ze ndrongo zinu zo 15, ngaridjo rudi rionese kiasi ya djumwa 15 zilo sibabu yaheze nyimani zinu. Eka rionesa ze ndrongo izo zo mbili, ngaridjo rudi rimoneseni ze nyaswiya ridjo huswiya ili wandru weuhene ze tabu zinu. Ili ye Komori yakaya mendeleo ha mashama, ho wakazi waensho pvondze, iredjei ila twabiya yahayo, ritsitsodjo tsindzi ha twamaa yontsi piya. Handani, ndo umani wa mndru ne mwananya. Uwo ndo umani wa handani usitikishao hakuu. Ikao wapvandziwa uswifu wamba nde yenye wa mwedja si wa mwedja. Ikao wende hata wambe ya djana nde yahe ya dabwe. Sha ngaridjo uzira djisa hakuyu, enamna raka handisa yao. Uke handani, ndo umani wa mndru ne mwananya. Umani wa pvili, ndo umani wa mndru no wa mzaya. Au umani wa za mndru no wana. Umani wa pvili. Umani wa raru hoza, ndo umani wahe malaho, umani wa daho ne daho. Uka le daho linu kalitsushiliana ne le daho linu. Wakati kawe malaho yo mayili, malaho ya kabila ndzima, malaho ya fami ndzima. Umani wa nne, ndo umani wahe fami. Imma ye fami yungu habaki ya mbili. Ikao ye fami inu, fami ikao ngarihundrao ikao yeroha harimwa malaho mayili, malaho mararu, malaho mane, ila fami ya bisi habaki ya mbili. Umani wa tsanu, ndo umani wa mndru ne mndru mshe. Ze nyimani ntsanu izo, izo nyimani ntsanu pvoko ngazihusuo ye fami ikao si hamba dhul arhami, le arhami ya mndru. Eka riroha yapvo, ngaridjo ndjia harimwa umani wa randaru. Na ndo umani wahangu ne jirani. Ye jirani uwo ngarimwanyisao baki ya ndraru. Nde jirani mro nyumba, mumrani. Nde jirani mo hazini. Nde jirani mo lekoli, mo nilo mnashioni. Wanu wandru wararu woko wotsi wandzani wangu sha wo majirani no hangu. Bengwa, ye jirani wa mndru, ye mwandzani wa mndru, sha ngarambao he swifa ya ujirani ukaya, ye jirani mndru wa nyumba, ye jirani wangu mwa hazini, woko mi uka mi naye daima uhazini. Ye jirani wa hangu, ikao mi uyeshi mi naye pvo nilo harimwa ye misomo ya hangu. Hau yakaye wa mdji wa mbali, hau ye wa ntsi ya mbali, sha ngamyeshi mi naye ho likoli. Omani wa shenda, ndo mani waho wandzani wa hangu, ne mwanama ikao si wandzani. Ndo mani wa mndru ne mwandzani wahe. Ngapvo mani wasa tsena wa kume. Ndo mani wa hirimu. Eka ramba umani wa hirimu, harimwa ye mila yahatru ya shikomori, ikantsi ha catégorie zindji. Ze hirimu izo rizienshio, ngizo harimwa haina mdji wahatru wa shikomori. Hola wala rambao wana mdji, ikao wanyisi habaki ya zindji. Ngapvo wambao washondje, ngapvo wambao wazuguwa, ngapvo wambao wafomana mdji, ngapvo wambao maguzi. Ho djumwao, ngapvo wala wafanya ze mila zahao, wala wambao wana kofia, wana zikofia, ngapvo wafoma mdji, nana wafadhahaya, nana ze qualité zaho wandru wao. Halafu ngarihundrao ukaya harimwa ze janibu izo, ngapvo imani harimwa ze hirimu izo tsena. Imma hirimu na hirimu, wafomana mdji na maguzi wamanao, hau washondje na wazuguwa wamanao. Ze imani izo ngaziremao hakuu. Imma ye hirimu iwanyishi habaki ya mbili, ngapvo nusu watso handzo wananyao, nana wananyao walo na fikira wananyao watso yandza. Ze imani izo karina udjo ziliwaza usiku wa leo reke karizivu wamba. Ngapvo wamani wa shama, wamani wa he zama, ngapvo zama za kimila, ngapvo zama za maendeleo. Eka ramba zama za kimila, izo nde zama za kitwarabu zilo midjini, woko zo mbali ne ze hirimu za kina mdji. Harimwa haina mdji, ngaudjo hundra mashama mararu ya twarabu, mashama mayili ya twarabu, mashama mararu ya matwarabu, ikao utsabushiye mwananyao, eka hahundrwa ni ndjema, ngufanyo mila na ntsi yahahe. Ye mashama yayo, ngapvo konga yo harimwa nyimani ye baina yahayo. Ze nyimani izo, ngazihimisao hatwari zindji harimwa ye maendeleo yahe midji yahatru. Ngapvo mashama ya maendeleo. Yayo mashama ya mlekezo wo mdji, ze association, ikao ngazipangwao, hasibabu ndo mrekebesho waho mdji. Ye mashama yanu ngapangwao, ne ze hirimu, yo udjo utsanganya wanashama pvoko wanashama wanu, enge watsambaliya ngapvo wa hirimu ya kina mdji, ngapvo wa hirimu ya wale ikao walola he mila na ntsi. Ye mashama yayo, ngapvo yalo harimwa miharibati ya nyimani tsena. Ngarihundrao nyimani za madjavi tsena harimwa ye midji. Ngapvo midji imanao, hasibabu nde madjavi yahao. Ye madjavi yanu yo udjo utsanganya hirimu zindji. Ikao ye madjavi yanu yo upangiha ho mrekebesho waho mdji no mkasimu wa mila na ntsi. Ne madjavi yanu ze nyimani zahao zo udjo uhimisa ho mdo mdzima ye maendeleo usoni yaho mdji. Yaka kadjupuse, bali yo udjo uka ajali ze hirimu tsena zitsambaliya. Apvo ne warekebeshao, karina udjo uduwaza ukaye madjavi tsena ngahimisao hatwari haku ladhima yapviriliwa. Ngapvo mani wa mdji, ukao wo mbali ne ze nyimani za kidjavi, ne ze nyimani zahe mashama, ne ze nyimani zahe ze hirimu, ne ze nyimani za haina mkarontsi wa maendeleo usoni. Wo mdji udjo hanyisi habaki ya mbili. Eka wanyisi habaki ya mbili, we udjo parisa wandru wahe le djavi lila, ne le djavi lila wadja watsanganyiha hunu, nano wahe le djavi lila, ne le djavi lila wadja harimwa ye shama, le groupe inu, nano wahe shama shila, ne shama shila wadja watsanganyiha hunu, ne shama shila, ne shama shinu watsanganyiha hunu. O mdji wanyisi habaki ya mbili. Iyo haswa ngeremao haku hakuyu, o wakazi wa Komori waenshio harimwa ye daula ya Farantsa. Ngapvo wamani wasaya, Upvani mwa famille, irema we famille ya saya. Ze nukutwa izo ngarizihundrao haku harimwa emidji yahatru. Uke famille, ngerema we famille. E famille yo keshiliana ne famille hata. Hasibabu nde mendeleo. Ngapvo wamani wa saya, umani wa midji na midji. Ngohundro mdji, pvoko oko shiliana hata na mdji wa saya. Wakati kawo hariho mdji uwo, hawe midji yoyo mili, ngapvo wandru woko walolana, ngapvo ndola zafanyishihe baina yahao, ngapvo wana woko, owababa hao waho mdji unu, owadzadze hao waho mdji unu, ngohundro mbadiliho wontsi pia. Apvo ladhima rukwana udjo diwaza, nyimani hama ndizo wandru wake kwazivumbuwe kazidjiri. Maisilamu, izo ndeze nyimani izo razipvembeya, raka handza riziwonese pvanu usiku wa leo. Ye ulona we upvembeya wo djumwa yapvo, yatsire hori para yawendjeze, hau yawonese ili riundre dalao. Eka redjei, maisilamu watukufu ridjisifu ha izo sifa za kiisilamu. Harimwa ze nukutwa zimanisao ze gurupu 15 razivumbuwa zila. Ngaridjo honesa mbapvi za ndrongoo pvoko ngazirimanisao. Enge baada ya wande rado vumbwa ha umani ha mdzima ha mdzima, hama ndo umani wa mndru na mndru, abidi monese ne zimaniso mndru na mndru, ne zimaniso madjavi, ne zimaniso mashama. Ha ndzima ha ndzima, ngedjo urenga wakati mwindji, sha wo wade unu karina udjuwa hunika dakika 10 basi. Haka nge lingo hingo nkonayi. Hosoni mwa wanadamu, na nosoni mwa Mnyezi Mungu, kotsudjiba habari rohata. E hatwari ya handani si maisilamu, haina mwanadamu ye ukosa. Mnyezi Mungu harisisi harimwa ye ardhi. Sha harireke harivumbuwa ndo harimwa surati Rum. Mnyezi Mungu baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Harambiya ukaya ومن آياته خلق السماوات والأرض. Hamba mongoni mwa udjuwa ndrongoo hahe Mnyezi Mungu no udjizi wahahe. Hamba خلق السماوات والأرض. Ndo umba hahe ze mbingu ne zipvandre za ntsi. Mongoni mwa muujiza mhuu hahe Mnyezi Mungu. اختلاف ألسنتكم وألوانكم. Ndo uriumba, yadi yatafautishe ألسنتنا, ze ndimi zahatru, وألواننا, ne ze kulweri zahatru zontsi pia. Eze ndimi zahatru Mnyezi Mungu yazitafautisha ndazi. Ndo uka ngapvo warongowao shikomori, ngapvo warongowao shiswini, ngapvo warongowao shiarabu, ngapvo warongowao shingereza, ngapvo warongowao shifarantsa, hata heze langi za ho ulemengu zontsi pia, shirusi, shiitali, shialma. Harimwa ze lugha izo, haina lugha yapvo yontsi pia pvo hari hayo, ngiyo na dialecte, lahajat. Ani ngiyo na namna za urongowa zindji. Hama karedjei shikomori shahatru. Harimwa ye Mndzuwani, ngohundro makalima yahe pvoko ye Mngazidja ye kayelewa. Na makalima pvoko ye Mngazidja ye yarongowa ye Mmwali ye kayelewa. Na makalima pvoko ye Mmwali ye yarongowa ye Mmaore ye kayelewa. No apvo sontsi pia si Wakomori. Eka redjei, harimwa haina isiwa yapvo, ngodjo hundra haina bavu, wahana mrongoo wahao, na namna mwendjezo wa mna harufu woko wanu woko wana, wala udjuwa hama nda hula dju, wala udjuwa hama nda hula dju. Nana tafauti za saya za madzina. Wala udjuwa hamba ukaya, yanu, linu udjuwa ina nkuhu, wanu udjuwa hamba ukaya inu yayi. Nana madzina, nana makalima ya saya. Harimwa haina mabavu yontsi pia. Harimwa emidji wiyo, mdji na mdji, haina mdji udjuwa ukana kalima la hawo ko mdji uwo kwanilo, wakati ikao mdji midji mili ya jirani. Resi harimwa mdji, ngwahundro ukaya haina daho, wahana mrongoo wahao, na namna yahao ko werongowa, we ulamba ukaya mdru wahene daho fulani makalima yayo. Haina mdru, hahana mrongoo wahahe, pvoko ike masihu yadja, hapvira ufungwe nyumba harongowa, we udjo uka wo fulani le yarongowa yapvo, we udjo rongowa uka, udjo fuka fulani le yarongowa yapvo, we udjo uka wala mdru fulani le yarongowa yapvo. Eka tsipviri ndziani, tsi sha Shamsudini hapviri mi udjo uka we Shamsudini, woyi Asalillahi nde yarongowa pvanu, mi udjo uka ola Nurdini nde yarongowa pvanu, mi udjo uka ola Musa nde yarongowa, mi udjo uka ya ola fulani nde yarongowa, mi udjo uka ola Zainaba nde yarongowa, mi udjo uka ola fulani nde ya, ola Khadija nde yarongowa. Hata he madzina yontsi pia, mi udjo uka ola fulani nde yamba ze ndrongoo izo. Yo mongoni mwe hikma ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe mana raka uteleza. E nukutwa iyo, ili relewane uka zibutala zinu, no wala ntsara hafu warimanisao, sha si wanadamu, rangu Mnyezi Mungu harikhtalifisha. Ye mirongoyo, neze sura ya uka milioni ya wanadamu wetsanganyiha, ngoramba uka woyi nde mwanama, woyi nde mwana hangu, inde famiyi yahangu, woyi mdru ndasi, woyi tsi mdru ndasi. Heze sura zahatru zontsi piya. Bal, we uramba ukaya, eka ritsanganyiha harimwa ntsi ya kidjeni, we ushindo djoka woyi Mkomori ye sura yinu, woyi Mmali ye sura yinu, woyi Senegali ye sura yinu, woyi Mwarabu ye sura yinu, woyi Mzungu ye sura yinu, woyi Mrusi ye sura yinu. Yo hikma ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge karedjei mbapvi zanu wo zirimanisao zinu, ngaridjo diredjei sibabu yeyo reivumbo iyo apvasa kwezi watukufu. Eya handani, eshirimanisao hakuu nde ze kheri zirihundrao. Mdru ngudjo staanjabu karamba ukaya, rihundrana na kheri, la kheri ritra harimwa omani. Eyo ritra harimwa omani namnadje? Ndo uka tsihundrana na uzade mimi Yusufa. Tsihundrana na uzade mimi. Ye mwanama Ahmada kadja ndjila ho zadeni. Wo mani. Mdziro hakuu. Tsihundrana na uzade hakuu mimi. Ndjambiye mwanama Rashadi uka tsidjihundrana na uzade. Mathalan. Wo mani. Ikao manisa ze nukutwa zo mbili zitriya imani zindji hakuu. Ngamina ze ndro ndjema zanihundra hundra honi. Raha kazidja tsambaliya. Sha, ndjambiye mwanama. Ngeza lisao mani hakuu wanama watukufu. Mongoni mwa nukutwa ya saya. Baada ila nukutwa ya ndjiliya, ila furaha ya ndjiliya, ula kadjadja ho zadeni. Ndjenda ho zadeni, ndjamwambiya. Kadjanambiya, ze nukutwa zo nne ngazirimanisao hakuu, maisilamu watukufu. Ngapvo nukutwa ya saya. Apvaha tsihundrana no uzade unu. Tsishindi tsirambuwa ukaya mwanama kadjadjibiwa pvo nahundrana no uzade unu. Na mi tsidjo djuwa uka hadjibiwa, enge zila za tile zila zifanyishiha. Eka handjila ho zadeni, hadja hanambiya ukaya alhamdulillahi rifurahi hakuu. Ze ndrongoo izo ngazihozao miyo mindji. Ngapvo wasubutu wazamba, ngapvo waziye ha morohoni watsusubutu wazamba. Apvo ngeri tsizidi wazi harimwa unanya wahatru. Uka mongoni mwa eza ritsambaza hakuu. Ye nukutwa ya pvili, zembi, au ye miswiba erihundrao wakati ngerimanisao tsena. Tsihundrana na mswiba hundra honi. Owalo pvondze wazidjuwa, owalo hundani kwadjazidjuwa. Ngazimanisao famiyi, ngazimanisao wandzani, ngazimanisao majirani, nukutwa hama nda iyo. Narifikiri hakuu. Iyo mana ndrongoo ya kanyangu, ndo uka mi nde jirani kadjanambiya zembi zamhundra, razihundra taratibu sha hau hende mahala hundra djihende hazamba. Halafu zila pvondze hundjiliya, au mdru hantelefone hanambiya, wakati ikao karitsi ha mahale. Zitra imani zindji zitsambaza madaho mendji. Hau tsihundrana no mswiba ula, ye mwanama ndjamwona na hata mba alama uka zimrosa umo wahahe. Wakati ikao yo mongoni mwa ze nukutwa nkuu za wandru waili wandzanao. Ndo ufurahi wakati furaha ya hadja pvadzima, ndo ukoza wakati zembi za hadja rikoze pvadzima. Ngapvo mani wa wararu. Umani ikao ngo uhusuo sheo. Hama ndo mpulano sheo ho marengweni. Hama ndo mpulano sheo harimwa ze famiyi. Hama ndo mpulano sheo harimwa ze hirimu. Hama ndo mpulano sheo harimwa ze gurupu razivumbua pvala zontsi piya. Haina qualité ukosi usifu ka qualité upulana sheo. Niyo ketsi tengwe mbili harimwa ezirimanisao hakuu. Umani wa nne, umani wa malavu. Holiho ramba rikantsi kihirimu, rikantsi kimadjavi. Sha harimwa emila yahatru tsena ye hantsi rusha kwa umalavu. Emalavu yanu yahe yarenda nayi. Eya pvwa sheo, irende hauka yo swilaha ya uredjeza mdru dingoni. Wakati kawa malavu yanu wakati ngazalisanao nyimani tsena. Mngu narehemu mori zila djisi hakuu. Sha hafupvi, woyi halapvwa, mimi tsidudu hamuke mwana mshe wangu halapvwa ne bani hangu. Halafu tsiredjeze sharia sha kimila dingoni, nionese uka pvangu mi mtukufu hakuu. Wakati hahale, kazidjaka udjiri apvaha mdru ngo harayo emalavu, hata yatsongwe hirimu yanisi habaki ya mbili. Hirimu zindji ziwanisi habaki ya mbili hasibabu malavu yapvira ha ndzia zatsuka shar'iyan. Midji mindji wanisi ha madjavi mendji hasibabu malavu yatsupvira heze ndzia za ladhimu. Malaho mendji ndo lazidji, zitsabaliya hasibabu malaho yafanyishiha harimwa midji. Rankwini zindji ngizo harimwa miyo ya wanadamu, hasibabu malaho. Ndola zindji zadjo kazikana kheri ndji kazidjafanyishiha, hasibabu malaho. Eka karitsu zamini Mngu narehemu na moriziradjise, mdunge darasa inu hata riziradjise haku. Umani wa tsanu, umani wa amana. Ze amana ngizo qualité zindji. Amana ya daho, amana ya shama, amana yahe mwana, tsunike mwana mshishi. Amana yahe mdrumshe, tsika uroha tsaba nangalize mdrumshe. Nana haina qualité ya amana. Ritsidiwazi. Baada karidjavumbua mali baramba amana ya shama. Ngaridjo rambe amana ya hirimu. Eka ramba amana, ndeze trésor zahe mashama yahatru yontsi pia. Ngizo swafi al-awwali khaswa harimwa daula ya Farantsa wakazi waishiyo. E nukta yo ngeli manisawa haku. Na haina qualité ya amana. Alhamdu, itsabaza, iredjeza maendeleo usoni mendji yahe midji yahatru. Ika midji yahatru yontsi pia, kedjaye hatwamaya, ika tsi wandru ikao ndo walo pvondze. Watukufu. Umani wa deni. Tsele tsipariye mwana mamani. Hadja kadja kiriye ilipva. Hau kadja hundra yalipva. Rende hata ye natija ndjia harimwa umani. Umani wo hata wahumkini hau mbundjia harimwa malaho. Hata harimwa fami. E fami udjo uduwa zo kila haki yahangu. Wo udjo funya matso umbisa ba ula fulani wa mumbisa. Wa dhulum. Wakati ka wakati yaka upara, kadjala heze fami zila zontsi pia. Ili ritsidjo kahama karitsudjo kaya ze deni ngazirimanisao haku. Tsinikiwe dhwamana ya mdji, ye dhwamana ya shama, tsiamini. Ye mwandzani wangu wakati yadja yanililia, yaroha matsozi, yaonesa haina mahoza yamtabisha yontsi pia. Tsihozwani ye tsimnika. Baada wala, haono hama mi tsi hindru. Hasababisha umani wa mdji, umani wa shama, umani wa hirimu, umani wa malaho, umani wa kifami, umani wa daraja. Eka ramba umani wa daraja, harimwa mabangazo yahatru ngarishiyao mahadisi mendji na mtsombolozi zano zaya zindji ya wandru kao ola utabiho we mwananya kaende yafanya ze ndrongoo zila. Ola hadjo handze kende yatrende yo mdji. Ola nde hadjo handze kende yatrende ye fami. Ola nde hadjo handze kende yadjo ka mdjomba wahe le daho. Ola nde hadjo handze ke yake ndo mdzadze wahe le daho linu. Ola nde hadjo handze ke, yake, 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 yake. Ze khatwari zo kanga watso zirambua. Omtsombolozi zano shawo kotsula wa harimwa maringweni mikaonsi ya shikomori harimwa suala yo haku. Ze ntsabuho owazipanga haku wafikiri zikeza ukazi tsanganye miyo zidjibize ze roho. Sha wakati ngazirimanisao watukufu. Haswa ndi ze ntsabuho za mpira. Ze ntsabuho za mpira wandru wazihandisi wafikiri zidje zirekeze zike burda harimwa ze roho zaho wakazi. Sha zidja wakati zikao hanga zikao izinga sha mro. Zipvisi mra na mra, zipvisi mdji, zipvisi mdji na mdji. Roho zindji ikao zilawa harimwa daula ya Komori hasibabu mpira. Nyimani zindji za madhwamana hasibabu mpira. Daraja zindji za kidhwamana zipvuheshewa hasibabu mpira. Ye mahakama yasi daraja yao ne haiba hasibabu mpira. Lawama zindji zile madhwamana kwatsu subutu rora harimwa mili hasibabu mpira. No apvo tsi majuweri, wo tsi ndo wakahura. Roho zindji pvoko zo kazili mpira, zo kazili mpira ni ziro hasibabu mpira. Karina udjuwa hudiwaza. Ba harimwa daula yahatru kotsi tengwe mbili haku watukufu. Ze ardhwi zahatru ngazirimanisao haku. Ila ardhwi imaniso mdji na mdji. Hau ardhwi imanisao daho na daho. Hau ardhwi imanisao wenye omwedja si omwedja. Hasibabu maratha. Ye mawaratha wayo ngalimanisao tsena. Nayo yakantsi haku haumanise fami. Ukaya niswa nayi, hau ye hantsiwa nayi watukufu. Ngapvo ndrongoo ya sa tsena irimanisao ya bwandaya, no kedja ribwandani haku. Harimwa emila yahatru, eka zendzane zidja, riloze mwana waherusha ngwao mirengo. Ye mirengo inu, haina mdji wahanele dzine kao ndo wakao ipara. Ye mirengo inu yo handisa wakati rilo harimwa le djeleo, o wakati riwanyisao ze mbe, wakati ze mbe zilo mabasheni zitsindzwao, o wakati riwanyisao kimadjamvi, o wakati e madjanuo yarengwao, o wakati e mirengo iyo ikao wanyisiha. E mirengo iyo itsambaza malaho mendji. E mirengo iyo isisi haiba indji ya zitwadaho za malaho. E mirengo iyo ipvua wanazidjana wendji sheo waka harumwa e malaho. E mirengo iyo imenye ndola zindji. E mirengo iyo iredjeza ndrongoo zindji dingoni. Ba hata mwendeleo usoni wa henu djimkene e mirengo iyo ndje buhari. Ndeyambwao mirengo. Yemanisao ze famiyi hako. Mongoni mwa zimanisao mahari. Eka ramba mahari, kedja tumkini harambe, ngapvo manyiwa mdrume na mdrumshe. Harimwa ze sibabu zinu ze nyimani rike karivumbwana na mahari tsena. E mahari wakati nge manisao. Ngapvo mani, woko hatwari harimwa ze nyimani. Ndo mani wa wandru waili wamanao. Harimwa wandru wala wo waili. Ngwendao haina mndru hende hasamiza wandru wakendaye harimwa umani. Wandru wala wandru wakubaliyo wandjia harimwa umani. Wo umani wa mndru na mndru. Ani ndo ndjia walembele umani utso wahaho. Harimwa ze hasara nkuu ndo henda walembele umani utso wahaho. Hauka eka leo mi Yusufa ngammano ne mwanama Yusufa. Hau mi Yusufa ngammano ne mwanama Mshangama. Mathala, mwananyasi wasaya ngudjo halembeleya omani, bari pvala ngwandzo oneso ukaya unandza. Katsurongoza Mshangama, ba ngammano na Mshangama. Ezidjiriyo hindri ni watukufu. Ngaridjao wakati esuluhu ifanyishihao, owaparao nde ma principaux wamanao, wani wafanyile suluhu. Halafu wala walembeleya, okwaparo harimwa esuluhu. Bali yeka mimi, nde natsosagiruka mpaka niwabaliye. Sha wakati mimi ndo wazatsi katsi wabaliya tsena tsifanye suluhu. Ba wale hasara ila. Wale hasara ila. Hauka wandru kwado hafili hawafanyile suluhu wona wala hauka wala ndo walembeleya. Maislamu, yahaufu izo nde ze nyimani, ikao ndo razilahidhi na nde ze sibabu zahazo. Apvo nge watukufu, harimwa ze nyimani zinu, ngaridjo towa nyaswiya. Rombao ze nyaswiya izo, haina mndru, zikaye darasa harimwaye. Ikao ze nyaswiya zinu ngarombao dua handza ha Mwenyezi Mungu, zike lalao lahe ze tabu ikao ndo ziremao za imani. Ze nyaswiya zinu rizitsodjo harimwa ze nukutwa razivumbuwa zila zahusu haina qualité ya umani wontsi pia. Na haina butala sha umani shitsoka shontsi. Ndo pvanu rakahandza ritsudje ze nyaswiya zinu. Wasi wa handani, ndo shinda ridjuwe si wanadamu ukaya. Baada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumba mwanadamu, rionesa ukaya mwanadamu, haina mndru ngena twabia yahahe, sontsi pia sitsi sawa. Na iyo mongoni mwe nukutwa yaripvuziza hakuu, hata rapvewa harimwa ze nyimani ikao ndo rindjia uzi. Sitsi sawa. Ramba ze couleur zahatru zo tsi sawa, zikalifanihana, ze lugha zahatru zo tsi ndzima, omrongo wahatru wo tsi mdzima, ze hali zahatru zo tsi ndzima. Apvo rangu ze ndrongoo izo zo tsi ndzima, e baina yahatru. Apvo ridjuwa ukaya nane ze twabia kazina uka ndzima. Eka ze twabia kazitsi ndzima, apvo nana ukosana lazima ngedjo mkiniha zidjiri wakati. Hauka ngedjo mkiniha, e mwanama, udjuwe Shingereza, Mngereza, yafikiri pvala mi udjuwa Shingereza, ndrongo ze Shingereza. Apvo c'est pas la peine, ketsi obligé mtsomana naye. Ngamdjo djuwa mlo mwonesa ha geste uka mi tsidji Shingereza. Apvo rangu sisi karidjalele shihamba pvanu pvadzima, karidjalelwa harimwa mra mdzima, karidjalelwa harimwa daho dzima, be ngwarelelwa harimwa daho dzima, sha karitsatsoloka udahoni pvo wakati udzima. Apvo leo katsi ni watsishindwa ni mrongo yo, lazima risamirihane hakuu. Riparisa harimwa ze nyimani ikao ndo razishira zivumbuwa zila. Riparisa ukaya ngapvo wanadamu, woko udjo wakusudia ndjema, sha zo kaziwadjibia. Mfano, e ndjema ya handani wakati ikao ndo ulowe na mwananyaho, we udjo musuya. Rihundru butala shindji shadjiri harimwa wandru, na uhevu moyo, watabisha nusu ya wandru hasibabu mwananya hatsomusuya. E problème yakayo wakati yakamusuya ze ndjema hindri. Mfano, tsidja tsihundru, wandru waili wakaumana, wakauvurana. Tsambiya mdzima direct tsimrongoza. Hau tsimpara bavuni, tsidjaka nimrongoze hosoni mwa wandru. Ngapvo wandru ko kwadjibiwa woswiye hosoni mwa wanadamu. Ngapvo wandru ko kwadjibiwa wekeze hosoni mwa haina ni mdru yontsi pia. Wo handza sha wapare wa wotsi. Yo mongoni mwa ze swifa uka nge bidi rizitanabahi. Wasiya wa pvili. Nge bidi ritsidola umlana hakuyu. Ba wakati lawama yo manisa. Eka leo mwananya, mwananyaho hauramba ukaya, إن كل بني آدم خطاء. Haina mwanadamu yukosa, وخير الخطائين التوابين. Yeka iri yaho wakosao ndo wenyi utsaha tauba. Apvo leo ka mwananyaho hakosa, hadja hashindwa ni kalima, mdru kapvezi ya mlaumu direct. Nge bidi utunde lawama udjoka humrema. Eka leo mwananyaho hamba kufanya ndrongo, hazirenge ya décision hamba uzifanya. Hadja hazifanya kadja fuzu. Tsi mpaka utsorwa djuni ya lawama umvurizelo. Neka umvurizalo, utsiliwaze ukaya lawama yo manisa wandru waili wa daho dzima. Wakati. Nukta ya raru. Mongoni mwa akili ya kibinadamu, ndo usalimu amri ne foti yahe mwananyaho. Eka mwananyaho hafanya hokosa, ukubali ukaya mwanadamu kamdjalele shamba pvanu pvadzima, kamdjazara usiku dzima, nyi tsi surwa ndzima, nyi tsi lugha ndzima. Nyi kamrongowa sawa. Apvo leo ka hakosa, utsisegiri uka mpaka yatsodorongowa wandru hama nda wewe yaka udjorongowa wewe. Nge bidi welewe uka yo nde différence ne tafauti yaho nda we naye. Umsamihi. Zabali. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Mnyezi Mungu haka urekeza ye malezi kaudo yaeleza Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Hambiya Mtrume ukaya, فبما رحمة من الله لنت لهم. Hamba, فبما رحمة من الله لنت لهم. Hamba he neema ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo ya ulainisha omoyo wahaho Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. ولو كنت فظا غليظ القلب. Enge hondo handza bo Mtrume ukaye na roho mbi, ukaye na utungu na moyo wa pewu. Eze ndrongo zo mbili kahondro zo kenizo. Hamba لانفضوا من حولك. Wandru wa Abu Bakri wa Amini na Umar na Ali na Uthmani وغيرهم من الصحابة. لكانوا قد انفضوا. Wadjoka wotawa wontsi pia. E Mnyezi Mungu hamwambiya hindri? Apvo risarelewa ukaya utungu wo uhebusa ne ze ndjama zahaho. Yo nde hikima ya hukaya, eka mwananyaho urende nayo utsipveze udjiheza utungu hako, yatsidjo utawa. Utsimfanyiliye roho mbi, hadjo utawa. E Mnyezi Mungu hamba, hamba فاعف عنهم. Hamba nge bidi udo wasamihi, wale kaudo wensho wenao. Nda inu rivumbuwa wapvasa. كثير العفو. Nge bidi wado samihihana haku. Hamba واستغفر لهم. Rido tsashiliana msamaha usoni mwa Mnyezi Mungu. Hamba وشاورهم. Rido kana mshawiriano haku. Hamba فإذا عزمت. Hambiya ya Muhammad, hamba bo mtrume. Hamba nge bidi yo bale mtrume yambiwa ukaya ndo samihi, yado watsashiya wandzani wahe maghfira. Yaridi yado washawiri. Wo mtrume swallallahu alayhi wa sallam, خير الخلائق. Nde wa kheri harimwa wale ezile ezingwa zontsi pia. Hambiwa yashawiri. Hambiwa yashawiri ndo. Mongoni mwa pvanu yaladhimu ripvafikiri, ndo uka mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hambilwa ukaya وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Yeka kafanya ndrongo wau yamba mirongo yo hautsopva henda bahi. Eka tsi ndo kezo yambao, wahyin, wahyi ikao ngolawa ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Halafu apvasa hambilwa yashawiri, yashawiriwa wanadamu. Baada yapvo, فإذا عزمت فتوكل على الله. Eka hisa hashawiri, hapanga ze plan, hafanya haina zofanya zontsi pia, فتوكل على الله. Ye mshawara uka wakati hini watukufu. Mshawiri ukaya wakati ndo na ndrongo yo na projet nandzo nifanye. Halafu ngamsiho tsena tsishawiri haina mndru ikao hahusu ye projet inu. Eka projet ya utsaha mali, yapvo ngamdjo shawiri wo watumizi, wandru watumi mali. Ye namna ya utuma mali. Kamwandzo nende Dubai na ule zindru, apvo ngamdjo para walo Dubai, ni washawiri, namna ze prix zilio, nipare wandru wahe duwani, ndjuwe namna ye duwani yo henda dje, nipare mahala nandzo nikaze le duka, nidjuwe, yenga wandru wa huzonguwe bavu iyo, hau mi nde uno nakaze ndo huzangu wapvo handani mimi. Eka mfano apvasa nidjuwe place wiyo ngiyo ndjema, yo pvira wandru wendji hakuu. Ze ndrongoo zontsi pia haina ndzima ngiyo na mndru makhsusu, inde mana mtrume yambilwa ukaya shawiri. Zabari, ndo ushawiri. Uka apvasa ngami Komori, hau ngami Farantsa, eka ngawe Farantsa sha kutsi Dubai. Apvo lo Dubai nde udjuwe zihusu Dubai. Apvo lazima mshawiri urenge fikra. Sha kutsi Komori, ngasi meda mindji kutsi Komori. Apvo il faut paro walo Komori warenge fikra. Ndo ke place ndo wakaze le duka ila leo handani wonu mahala yo kudja ndo kayo, il faut paro waresho watsahe fikra. Halafu lazima ho shawiri, ndema yoka ho shawiri, yo nguzo kuu harimwa uhayati wa kibinadamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambiwa ike msomo harimwa si hamba وشاورهم في الأمر. Mtrume waye harihambia ukaya ما هلك امرؤ بالمشاورة. Kadjangamiya mwanadamu ikao yendo shawiri. Ne nukta wa mavusha mushawara. Mongoni mwa ze nukta ikao zo rimanisa hakuu harimwa emikao ntsi yahatru. Wasiya wane, handani nge bilo mndru yafahamu ndo djikaza yamba ana, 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 ndami, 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 ndami. O wakati ulo ndawe no wananyaho, uyenshio harimwa association, au société ikao uyenshio weniyo. Ngapvo kwadjibiwa ni wakati ulo amba mi nde nafanya djau. Pvala mi nde nambe fikra inu, pvala mi nde namba rifanye djau, tsimwambia ni rifanye djau, ze ndrongoo izo zo tabisha nusu ya wandru. Kayiri hamba ukaya, pvala rundi harafikiana rifanya ndrongoo fulani, sha kadjawa ira zifanya, sha mndru kamba, tsamba rifanye djau mharaya tsizo, wandru wendji zo kaziwadjibiya. Nishele, haina mwananyasi ko yurumie taratibu yo hakuu. Eka ufanya ndrongoo yo, ramba ukarifanya, sha wendji wo kwadjibiwa mbo kaya, pvala mimi, enge tsi ndami zila kazi ndo kazifanyishiha. Projet fulani ila mi nde netrendeya. Fikira fulani ila nge tsi ndami, mi nde mndru yaparo wandru handani. Mndru amba riparana, rifanya. Ha taratibu woko wandru kwana hele uka ngo djikaza ba nga wandru ko kwadjibiwa ne ze ndrongoo izo. Harimwa nukta ya hose wa tsanu. Nge ladhimu, eka leo ngasi hari pvadzima, ngasi pvadzima, ngasi ha fikira, ngarishawirianao. Ritsitsodo vumbwa zembi, relwa ze ndjema. Eka leo mwananyasi handja hakosa, ritsirenge le kosa lahahe rilifanya hama uhayati wahe pia wo makosa, ridwaza ze ndjema. Ba hata Mnyezi Mungu hamba ndi, hamba وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Hamba وخالق الناس بخلق حسن. Mnyezi Mungu hakaurilela hamba وأتبع السيئة الحسنة. Eka hundja hufanya kosa, hufanya mbi, fanya hata ufanye ndjema, ba eze ndjema zaho izo, تمحها, ngazidjo zima zembi. Yewo hotsoka zembi ndjema mwananyaho yazifanya apvasa. Yari yandja yafanya ndjema, ngotsolwaza ze ndjema, kuna udjo renga ze ndjema wazima zembi zila hindri. Wakati ka Mnyezi Mungu yatsuka ya mdjo zima zembi heze ndjema. Hari hamba وخالق الناس بخلق حسن. Nge ladhimu mwanadamu yeshiwe ni wananyaho ha bumbwa djema. Hauka خلق حسن عبادة. Bumbwa djema inu ibada, ba nga wandru woko fikiri. Ho swala ya dhuhuri ne lansuri ne magharibi ne laisha pvala ba izitosha. Baada pvala wende warende jirani nayi, warende wandzani nayi, kwatsu wandza wabwele dzisono wananyawo. Harifikiri nukta iyo watukufu. Nukta ya randraru. Mongoni mwa ze ndrongoo kozo hoza mwo hakuu. No wandru woko nga wandru koko wapvendze wabwele dzisono wananyawo wao. Ndo wananyawo woko kwadwaza zembi zahawo. Inu foti nifanya mwana ka shababi. Inu hatwari nandja nifanya ho mwaha 2000. Utsodjo mwaha 2013 ndo zundu. Wezi ngo zundu weza barindi. Mnyezi Mungu hamba ukaya ولا تجسسوا. Wanu kwadundulana, hamba إن بعض الظن إثم. Hamba ولا تجسسوا. Hamba wanu kwadodjundulana. Ngarikao wakati wandru wakati ngweni. Wanu wavuranao ha fikira ukaya narifanye inu, ritsifanye inu. Pvatsoka wandru wadunduwe makosa yaho wananyawo, kazina zidawaza bentsi uzaka na problème fulani. Eka ngozo no fasiri ho zamba. Sha umo wahe mwananyaho uko kara lihozishiya. Nge ladhimu rido virilia emirongo yahatru harimwa ndrongoo hama nda wao, watukufu. Nukta ya randraru. Naritahadhari, omtolano nkosa ngoka ha taratibu, omtolano nkosa. Wale kadjurongowa. Ila de haza heka urongowa etso djofu, etso tabara wandru watabahi. Omtolano nkosa ndo uka ha taratibu, ba uhuza roho hakuu. Wandru wendji wambiha, Hosoni mwa baadhwi ya wananyawo hasibabu nde namna wananyawo waka watowa makosa. Wandru wendji waharaya, mafuvu mendji waninkiyoyo. Hasibabu nda wadjoke kare ngo mrongoo unu nga wandru pvanu ngwadjo ritowa makosa. Nyirumwa zindji wandru wendji waziharaya hasibabu wananyawo waka watowa makosa ha adabu mfu. Ritsiliwa zeze ndrongoo zo kanga zirimanisawo hako. Ngeladhimu mwanadamu mtukufu weshele makosa yahaho kabla wadja vumbwe makosa yahe mwananyaho. Eka ngeni mwahiri kantsi pvadzima mwandzo vumbwe le kosa lahe mwananyaho, mndru fanya tele vumbwe kosa dzima lahaho nge vumbwe le kosa laho. Mfano, ikale wolile mwananyasi, ka wewe nde ndo warongole. Wewe huonoke mwananyaho woyi haparo rongowa nayi. Ngebidi utrende wewe udjiremele fumura unge umvumbuwe. Ba haina mndru yesitoridhi eka hatolwa nkosa. Bali kangu aminu ka mtowa nkosa kazina ukano mani. Eka mdjofanya, mimi ndo fikiri namna hikma ndjo kahirumia. E hikma ndayi. Ndo wonesa ukaya ngwendo warengo mrongoo unu. Ngudjo ajali, utsimurwaneza nihundre ntsuni ndo, ntsunani nkwa mrongoo mahala fulani na ndjana barongo fulani. Apvo kiso mwekeza kitartibu, humwesheleza kitartibu. Pvatsina uka mwambiyo ka utsifanye dje ntsu ila wamba djau. Tso djifubaneze ndrongoo. Ili ye mwananyaho mrongoze hikma. Ha tartibu. Hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hairi yariumba. Haumbu Firauna, haumbu Mtrume Musa. Hambia Mtrume Musa yende yarongoze Firauna. Hamba, "اذهبا إلى فرعون." Hamba namwendo ha Firauna, "إنه طغى", ba hatumbu mpaka. "فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى." Layyina, nani mirembavu. Tsi mrongozi hakuyu. Ba hwenda uke kamu mrongoza mirongo namna iyo. يتذكر, mdjo sheleya, أو يخشى, yari Mnyezi Mungu. Izo zidja wakati Firauna hamba ukaya, "إنني أنا ربكم الأعلى", mi nde Mungu wahanyu, nyi wa Misri. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambia Musa nde yabale mirongo yo ya tartibu, hwenda yarongoze Firauna. Apvo lazima ridjuwe ke, eka ngorongozo mndru mrongoze, hamba ukaya, eka ngorongozo mndru, hamba mrongoze بالحكمة, hikma, والموعظة الحسنة. Na mawidha mema, hikma, ha akili. Hamba كلم الناس بقدر عقولهم. Hamba rongozo wanadamu hasba heze akili zahawo. Ye mana hasba heze akili zahawo, eka udja za barira kamba ukaya, eka ngorongozo wanadamu warongoze heze akili zahawo. Ndo uka mwana wa maha 10 yetsi sawa na mndru wa maha 20. Maha 20 yetsi sawa na maha 30. Mndru yasoma tsi sawa na mndru yatsusoma. Ze fani za msomo pia pvanu tsena zo tsi sawa. Tsidjo rengo ka haina msomo wotsoka na hikma. Mndru wa hazi za bundo yetsi sawa na mndru wa hazi za upvwa lebwe. Mndru wa hazi za bundo yetsi sawa na mndru wa hazi za miri. Apvo haina mndru ngena idéologie yahahe. Wandru wawo haina udjo tsanganyiha na ungu warongozo ngebidi wo urambuwe namna ladhimu warongoze. Bitartib, hata tsike na umani. Eka leo harimwa wasiya wa kume. Eka mwa yeshida wena wandru wawatrendeya haswa eka wale wawatrendeya. Mndru ndo fahamu udjidjusa hakuu. Hata watsisante hama ngo ndo djidjuso ke djumao. Eka kweli ngo wandzo pvake udzime baina yahanyu. Ba ngazidjiriyo harimwa marengo yahatru ya shikomori. Hula wondze ngo ndjiyo, ngwandzo wandru warambuwe ka ngo ndjiyo. Ngo kontsi, ngwandzo wararambuwe ka ngo kontsi. Ngo djuho, wandru warambuwe mdjuho wahaho. Hata levao, hata zena mna zontsi pia. Ngofanyo hata lebora, ukena tafauti yaho nda wenu wananyaho mabani yaho mwazalwa pvadzima, mwalelwa pvadzima. Iyo pia bora ufutakaburi ya udjidjusa. Kiburi yaho iyo nge tabisho wananyaho ndjize roho. Ebidi rirai hakuu ba wanadamu tsi sawa. Ya 11, nardo hitarimu, reba maze fikira zaho wananyasi. Utsitsosagiru ke fikira nde fikira yahaho. Ba hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambilwa kendi, hamba وشاورهم في الأمر. Eka Mtrume hambilwa ndo shawiri. Enge yambe sisi, mimi ndami nawe. Apvo rangu ndambilwa kari ndo shawiri, bimaana ndo tsaha fikira. No tsaha fikira na wakati rakantsi pvanu rihadisiyo, haina mndru ngena haki yarongowe. Nake maha mishashi hata. Neke hirimu yahe ne hirimu ya ntsini hata na mumnike mba nafasi yarongowe ba haina mndru ngena akili. Haina mwanadamu Mnyezi Mungu hamuumba hadi hamnika akili. Hamnika fikira. Ye fikira iyo, kena ukiri ketso ke fikira ho ndo ndjema, wakati ka wewe mahala walelesheha, hulelesheha, harimwa ilmu ndzima basi. Si wandru radja wandra mbo fikira ya hundra nyumba. Ukari undjiliya mapesa tsayo nge bidi wende ra unde lekoli. Apvo rihiza haina mndru yarongowe. Hauka harimwa pvanu ngapvo mnashioni, apvo yo mahamisha shina bulwa yarongowe bayi mnashioni, hauka ndo raunde likoli. Woyi yasoma na bulwa yarongowe, hauka ndo raunde likoli. Emrahazi wa bundu mtsitsono nyi mafundi uka kamtsumbula yarongowa, baba hende toka hunde ndo nye likoli. E ingénieur mtsimdiwaze, bayi toka fanye plan he nyumba, na bulwa bahe yarongowe. E mndru mzadole apvo mtsimrentsi narongowe bahe bayi mnashioni ye mfundi ye mndru worondowa Kongwa tsena. Ede tutu madali Kongwa litu worondolwa. O wandru wontsi pia mtsiwadiwaze haina mndru kula towe fikira yahahe. Hata hezi janibu zontsi pia. Za husu ndola. Za husu mendeleo soni yontsi pia. Haina mndru no utekwe ili balange na upezo wa matso mtsimdharau. Na bulwa yarongowe. O wanadamu, harimwa wasiya wa 12, wohandza walekezao, sha wo kwandza wamenyao. O wanadamu wohandza mndru ulekezo, sha wo kwandza mndru watabisho ze roho zahao. Wura kantsi pvanu rongowa, wala hadjuso mhono, hadjuso mhono, hadjuso mhono, utsambe ukao ndo esa urongowa we fikira wena likaze yawo, emana watsu niko mrongowa wakati wandru wakorongowa hindri. Ba ze ndrongo izo ziudza wandru wendji ho marengweni. Ze ndrongo izo zibaya fikira zindji zadjo kazirifai, kazitsuhambwa. Hauka waka uzamba usiku dzima wendo hadjuso mhono wabalwa ze hanywa, wa décourager ha. Hauka sontsi pia si tsi sawa. Eka we ngono kakudja décourager ha, ze miyo zontsi pia tsi sawa kadjalelwa kudzima. Mnyezi Mungu hari usi tsi sawa watukufu. Ngeladhimuo mtukufu. Ngebidi uke karibu ni mwanadamu haku. Ukena ihtimamu, ukena hamu, ukena huba ya ho wananyaho. Ukena huba ya ho wanadamu haku. Mwakuduka na huba nawo. Ye huba iyo ndayi. Ndo wandzani waho. Ndo wandru wa nyumba. Ndo majirani. Haina mndru yahisi uka umwandza. Haina mndru yahisi ukaya udjiwaniye. Omdji wa umu tsodo vumbwa zindjema zahao. Uke mkurubifu nawo wasubushiye wadju habari. Ngeladhimu, mwoni mwa wasiya wasaya ika wo tsanganya we miyo haku. Ndo saidiya haku wananyaho wandji. Eka ngawena wasaidiye haina mbendru ika wadjo hutajiya nawe. Eka mbendru yo hula, eka mba madji yo hunwa, eka mba nguo ya uvaya. Wasaidiye. Ya 17. Mwoni mwa ze ndrongo. Pvoko zo udjimizo wanadamu haku neka ngo waparo ye madzina yahao. Badala uka umbe undawe. Bo mze. Yo udjimiza haku ka ngo shilo le dzina lahe, umpara le dzina lahe kamili. Ko yadjo hamba. Eka mfu umpara le dzina lahe uduka zana mbaba. Zo udjimiza wandru haku rahani ka utso mhabiri hambe undawe. Bo mze. Mwoni mwa nukutwa saya bido biriliwa duka ya mhodari wa hamba hadisi. Heli pvoko, eka ngo hadisi zo wandru, wa hadisi ze heli wadjo udjibiwa. Hadisi zo wandru ye namna eka ndo wadjo udjibiwa. Ye namna wadjo udjibiwa, ndo fikiri yeka ye heli ya ho wanadamu ndo wena wende za handani. Ufikiri yeka ite ya wandru warongozao. Utsahe ne hadisi djo kamuna siba wa kullu maqam maqal. Haina mkontsu hale mirongo yahao. Ba ngapvo wandru wendji wari mwala wa mahasibabu. Walikiwa mirengo tengweni. Wende hors sujet kwadja besha we hantsi pvala. Awe nane ni hadisi ndjo kayi hadisi. Nane ni makati ndjo kayi be hadisi. Ngeladhimu ufikiri omrongo wastahiki wandru wala. Ngeladhimu udo tukuza ze ndjema za ho wananyaho. Ho tukuza ze ndjema za ho wananyaho. Nde mwananyaho woyi hwamba ukaya hakika. Pvanu udjiwaniwa hasibabu urongo fulani. Pvanu mi udjiliwa ne leva ula holinu. Yo takdir. Hakika ze le fungu pvalwa mwana walifanya lila lidjibiwa ndo wontsi pia yo takdir. Wendo rongowa ndo sha usiku wa leo yo takdir, yo udjibizwa nanyo. Engetsi ndawe djo kari zinga manya usiku wa leo yo takdir. Ngawa mkoho na haya, hwamba zindjema za ho wananyaho. Na mirongo mema hama nda iyo, yo tsanganya wandzani haku. Na wandru wendji ziwamanisa hapvo watsu shukuri wa hasibabu nizo. Warudi kwadjazinisha zindjema zahao hasibabu nda uzatsuna mndru yazamba hata. Eka wende hata ngorongozo ye mwananyaho, hau wananyaho, wambiye zidjo wadjibiya, zidjo wafurahisha. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, دخول السرور في قلب المؤمن عبادة. دخول السرور في قلب المؤمن. Hotiya furaha harimwa moyo wa mndru Isilamu ibada. Yo ibada. Yo nda watsone mwananyaho, wamlauliya ha kheri. Wamsubushiya ha furaha. Wamwona wadjibiwa. Wamwambiya kalima ndjema limdjibizao. Wamba ahlan wa sahlan, habari za subuhi yefanyiha, enga mnono. Habari za mila nyindji tsiho muona, makalima mashashi. Pvanu ngodjuwa keka tsiho muona, pvanu mi utabiya haku. Makalima mema ya urongoze mwananyaho. Utsidjoka hule na mi haku ba. Wetsi mndru ladhimu ndo kahule na kuwa kamuzi nga manyaku. Babisa mirongo kozo udjiliza wananyaho. Uzambe hamwe msina ali pvatsina pvapva heli lidjo, ordi warangu ukaya pvala wafanyiliyo ezi haka. Ndo vumiza ze ndjema za wananyu. Reka ngwao yapvo, reka kwatsi yapvo, e yafanya ndjema, mdru tso zivumiza. Uridi ridjuwe kaya, o wanadamu wahutadjifu wa shukra. Ba wandru wendji, waziya misaada mindji hasibabu shukra. Wakati kao haina mwanadamu ufanya ndrongo ndjema. Ye uzifanya liwajhi llahi ha Mnyezi Mungu. لا يريد الشكر ولا جزاء. Ye kana shukra wala zilipvwa. Sha toujours yeka woshe marahaba zudjiliyo mwahahe. Zudjiliza mdru haku. Kuyadjo hamba kamge urenda ndjema, ukawa haumrende nayi. Ngapvo wandru wendji woko mongoni mwezi samaha woko kwazikubali. Harumwa ze suluhu razishuhudiya. No harumwa mikao tsire shuhudiya nyumani. Mongoni mwawo wala wandru ikao wangaliya wananyawo, wangaliya wandzani wawo, wangaliya wandru wa nyumba, wawangaliya watola haina shotoleya, omwiso kufuru na dola uso shikomori. Zidwa na makalima mayi na umavu shukra. Halafu ba wala ba amini ukaya omkao ndo mwiso haize nvu zahatru, basi, kamusiyo wandru wawo. Kaula ba amini ukaya basi. Watsili wazo ka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hariumbu, si wanadamu. Harisi harimwa ardhu djeni mwabudiye ngarifanyo makosa mendji, no toujours sitwamba astaghfirullah, bo Mnyezi Mungu risamihi. E Mnyezi Mungu hamba ukaya huwa al-Ghafuru Rahim, yeye ndo mwinyi msamaha. Eka Mnyezi Mungu hamba huwa al-Ghafuru Rahim, ndo mwinyi msamaha. Ewe zaba yutsohandzo samihe mwananyaho, hunu abongo tsaho Mnyezi Mungu yo samihe zawa. Tsidja. Mwananyaho na urende nayi hata. Na ufanye nayi hata. Na utabishe hata. Sha eka hotsaha samaha, msamihi. Utsile djoliwa za ukaya ngorendo makosa madziro mendji, no aweni wakati waswali mwamba astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ngotso za Mnyezi Mungu yo samihi, ba weli wamba ukawe kuna paro samihi, no awenga ujuma mwandzo mndru yo samihi. La, ebi do change. Quel que soit humani. Haina namna humani. Kamndru wo samihi. Hama lina na mtrume hambilo kaya fa'fu anhum. Wasamihi. Yala malezi tsi ya mtrume bahi hatru sontsi piya. Dauri one sawa. Halafu ho shukuriya yo wajibu. Hauka mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ba ngapvo wamba ukaya mndru kado shukuriya, la shukrun ala alwajib. Mndru kado shukuriya ndrongo ko ilazimu mndru yazifanye. Sha mtrume swallallahu alayhi wa sallam harifundu hamba ukaya, من لم يشكر الناس لا يشكر الله. Yatsu shukuriya wanadamu Mnyezi Mungu kana mshukuriya. Au kana shukuriya Mnyezi Mungu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, من صنع إليكم معروفا فكافئوه. Yamfanyiliyani ndjema na mumnike jaiza. Yamfanyiliyani ndjema na mumnike kado, ani na mumlipve. Ho mlipva ndo tso zamba, hauka harumwa surati, Allah hamba, فأما بنعمة ربك فحدث. Ye neema ya Mnyezi Mungu nula tso yamba, ye hadisi yambe wanga. Apvo nge neema ye mwananyaho yafanyiliya utsiwone haya hwamba uke mwana mani fanyila ndrongo fulani. Ba zo udjilize yafanya, zo udjilize wasaya tsena. Yo muhimu hakuu. Nareke wandru, kamwe haone mwananya yadufubariya hakuu. Ba Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukendi, hamba تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. Hamba تبسمك في وجه أخيك صدقة. Eka utsone mwananyaho, hufubariya hudjibiyo ha, dje ça va. Basi, umbaye dje nga umnono, ufurahi. Hamba yo swadaka. Utsona mali watowa swadaka. Tsofubariya harimwa mwananyaho. Uruduka ze kalima ndjema udjibwani lo, ba yo ibada, ngondo thawabu. Paro kunyangu. Umnyeshi wandru wa kibinadamu. Ufanye ndrongo undre kheri yaho ni amani yahe mwananyaho, urudi undre thawabu mtukufu. Yo dini mna rasoma. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hadi hadnika swifa ya pvili. Harambiya uka تحادوا تحابوا. Hamba namdo toleyana hidaya ba ngamdjo handzana. Eka leo ngawe nde wene mwananyaho, leo hende huvunu, hauliwa, hau ngawe na mba hindru, fanya mna kado beshe mwananyaho, hamba uka tsika unika mna hidaya tsoyi na kado tsoyi. Bele kado djo litoli nike mwananyaho lo zinishe mahaba. Eke mwananyaho ngulolo, hau ngulolo, fanya mna kado mbeshe. Eka hondra neze ndjema, hondro examen, hondro mtihani, fanya mna kado, ambe tsika unike kado yinu. Be makado yayo, yozidisha mahaba. Mtrume hamba ndi تحادوا تحابوا. Hamba namdo nikana hidaya, ba ngamdjo handzana. Nge ladhimu bo mwanadamu. Udo elewa e sentiment ya mwananyaho ndo djini, utsido fikiri e sentiment yaho bahi. Fikiri ne sentiment namna mwananyaho wadjisente ho baho. Udo djoka wana mwendza akili, wana nuko utabiha, wana nadamu usimbu, hau furahi, wana ziwa hozao, na ziwa tabishao. Wahana makalima ya wadjibiya, wana ya utso wadjibiya. Wahana makalima ko watabisha ze roho, na makalima ko ya kawatabisha ze roho. Ye makalima yao toujours pvaha wakati uko kango wambo yo watabisha ze roho ne ze geste, na ndapvo ya kango rongozo mwananyaho na pvalo kausha bavuni djao. Hau ngurongozo na pvalo kausha hula ukahama kutsumona. Izo pia izo geste. Ko lazima, ziti ya nyumani zindji lazima rizifikirie watukufu. Au nge watukufu maisilamu. Izo mongoni mwa ze nyaswiya rakandza rizitsanganye harimwa ye nukutwa yaheze nyumani razivungua zila. Ngariomba udua ha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kana zimshinda. Arihundre mna wakati. Ze nukutwa razivungua pvala zontsi pia. Haina ndzima ridjo ivumbua ha ndzima. Domani wa mndru na mndru. Rivumbue ze hasara, ze faida, hosoni mwa wanadamu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Esi si rahima ridjua omani uwo, ngasi wandru hindrini, ewandjia omani ngo wandru hindrini. Haina omani yapvo ngaridjo huvumbua. Sha rika kusudi usiku wa leo, waraonesa ze nyumani ne zitabisho wandru, ridi rivumbue nusu za waswiya ukaya, wana rumura wavumbua wanu ritsiliwaze ka haina mwanadamu yena sentiment, haina mwanadamu yena akili, haina mwanadamu ye ufikiri, haina mwanadamu yena ye tsidaba, apvo nge ladhimu sha si tafauti ze akili. Si tafauti ye mirongo, si tafauti ze twabia. Karidjalele shihamba pvanu pvadzima, apvo nge ritsiliwaze ndrongoo izo watukufu, apvo nge ngaromba udua handza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rihondrane harimwa bahati ya sa tsena, rihadisi zindji na zindji tsena, insha Allah, izo razamba ha ukweli, au zadja kweli, iyo nde taufiki ya Mwenyezi Mungu. Izo razamba ha upvewa, Mwenyezi Mungu ndo mwenye usamaha, ngaritsaho usamaha, na neni djukaya, ribadjinile dzina, ngaritsaho usamaha wa shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.